Со ховш, моллаш бар, ГӀайре Мухьмад яхаш вар лоамара. ТӀалхий Хьусен яхаш вар цу оагӀорахьа, цу Пригородный районера. Дуккха Ики Ӏумар яхаш вар. Шоана хеза хургва из вувцаш. ТӀахеза дийша бар уж. Цар фу да, цар оамал мишта яр аьлча, тахан кӀезига дийша саг, хаттар дӀалуш а, деррига Ӏилма ший хьакхарча санна хьадувца отт. Цу хана Ӏа дӀахаьттача, делахь, воӀ дукха вахал хьо. Из чӀоагӀа кӀоарга хаттар да, сона цунах нийса жоп дала ховргдац, хьанехк волча гӀо валар хьо. Цар фу дар аьлча, шоайла лерхӀам бар цар. Тахан вайна гуш да, цаӀ шоллагӀа вола дийша саг шоллагӀчунца барт воацар. Из вай гӀалгӀай бала ба, а цу хана иштта дар-кх. Ший мо дийша сагара сий лох ца деш, из айдеш, хьанехк волча гӀо валар, цо кхыча гӀо валар хьо яхаш. Иштта дар-кх из. Цхьан дийнахьа корта кӀаьнк вар со. Корта ларзаваьлар со, кхаь дийнахьа, кхаь бус зов дӀа цхьа бешка кулг техача хулий, иштта из хеташ. ТӀаккха тха цига ши молла вера. Тха даь-нанас аьлар: «Дала маьрша даха шо, делахь, е кӀаьнк, дий хьона, иштта могаш вац ер, иштта ва ер, кертага хьожадалар». Цул тӀехьагӀа из молла дӀаараваьнна, ламаз ийца хьачу а вена, жайна чура цхьа каьхат хьадаьккхар цо. Гом бар из, гом. Тайп-тайпара сектораш йолаш, цӀе Ӏажабараш долаш. Цул тӀехьагӀа кхы а йоазонаш долаш. Хьаэлла, хьажал, хьажал, аьлар, ер хьа лазар да, аьлар сога. Укх сахьте, аьлар, вай цхьацца каетташ чӀигалгаш арабоахаргья хьа лазар, аьлар. Иштта зӀамига кхестабеш, бе болаш, бе болаш, аяташ дешаш, аяташ дешаш, нийсса гом из хьатӀавеллачул тӀехьагӀа корта сецар. Уж хӀамаш хургда. СакъердамӀе бар, беламе бар, хьона тов доацар алацар. Ну, бакъдар дӀаоалар. Ну, хьона чудужа доацача тайпара Ӏамал. Сий доацаш саг ва ца оалаш, ер нийса дац, иштта мегаргдац, иштта хургда, хоза хьехам бе, саг нийсача наькъа воаккхар.